Венгрияттан туристар Таатта улууһугар сылдьан Өймөкөөҥҥө аастылар. Кинилэр Саха сирин олоҕун илэ көрбүт, тымныытын эт-хаанынан билбит киһи диэн уруккуттан баҕалаах, ыра санаалаах эбиттэр. Венгрия олохтоохторун Таатта улууһугар омук тылын учууталара Анна Афанасьева арыаллаан илдьэ сырытта. Туристар Дьокуускайтан үргүлдьү Тааттаҕа ааһан куйаар ситиминэн билсэн доҕордоспут, эрдэттэн сөҥнөһөн, бу айаны торумнуурга көмө буолбут Анна Алексеевна кэлбиттэр. Айан ыгымынан омук дьонун Ытык Күөлгэ норуот айымньытын дьиэтигэр бүччүмнүк көрсөн, уус дьоммут уран оҥоһуктарын көрдөрдүлэр. Омук тылын учууталлара Анна Алексеевна, Анастасия Юрьевна, Вера Петровна утары тылбаастаан, олохпут уратытын, саха тыынын илдьэ сылдьар бастыҥ айымньылар суолталарын кэпсээн, уустар санааларын тиэрдэн, бары көх-нэм буолан көрсүһүү күө-дьаа кэпсэтиигэ кубулуйда. Оксана манна бастаан кэлэн көрөн дьоннору үөрдүөхпүтүн, дьон олоҕун-дьаһаҕын, саха сирэ, саха киһитэ хайдах олорорун, билиҥҥи кэмҥэ хайдах атын атыннааҕы, атыннааҕын билиэхпитин баҕарбыппыт сөп. Ол иһин былааны бу ону көттүмэммит барытын биһиги Инстаграм, Фейсбук нөҥүө көрдөрүөхпүт диэн сабаҕалыыбын. Туристар саха дьоно ыалдьытымсахтарын, аламаҕайдарын, аара суолга алдьанан олордохторуна көмөлөһөн абыраабыттарын уонна сахалар омуктарын култууратын өрө тутар бастыҥ өрүттээхтэрин чорботон бэлиэтээтилэр. Аан бастаан биһикэлэрбити тымныы тоҥо дьоммуну буолуох диэн аабыппыт, онтон биһиэхэ би массыынам тадьаммытыгар бары суолга тохтооһуннар, көмөлөһүннэр, хайааннар, бүгүн сарсыарда ол массыынанан оҥотторбуттара, онно эмиэ бары сваркалаан, хайааннар, ол дорожнайдар бары көмөлөспүт. Улахан бу көрөн туран истэ дьонуга улахан махталбытын тиэрдэбит. Скасырыга бэйэм дьоммун аҕалыам диир. Биир кэргэммин онно оҕолорбун аҕалыам диир. Ыалдьыттар Таатта дьонун алгыһын ылынан, Өймөкөөн диэки айан суолун туттулар. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.